Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, mansoo meŋ a faŋo foloo saawaata ka a faŋ jayi ka a faŋ tentu, janniŋ tenturilaalu ka a tentu. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Wo tambiriŋ koolaa, m baadiŋ musilimoolu, ŋa ali kontoŋ, m baadiŋ forumoo moolu, ŋa ali bee kontoŋ misilimiyaa kontondiroo la. Sheikh Yaqub Forum, kabiriŋ Forum 1 fo ka taa bula Forum 8, ŋa ali bee kontoŋ. Diaspora Yaqub, ŋa ali kontoŋ. Islamic Group Yaqub, Serekunda bankoo kaŋ, Kombo bankoo kaŋ, ŋa ali kontoŋ. Dairatu number 2, Kombo bankoo kaŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Mandiŋ Kaaba kafoo moolu, ŋa ali kontoŋ. Rawdatul Majalis, ŋa ali bee kontoŋ, ka taa bula University of London bunto kafoo moolu, ka ali bee kontoŋ. M baadiŋ musilimoolu muumee bee kontoŋ, duniyaa tonkondaanoo muumee bee to, misilimiyaa la kontondiroo la, baadiŋyaa kontondiroo la, arijanna diŋolu la kontondiroo la, famma jiyo kontondiroo la, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wo koolaa, m baadiŋolu, hani kabi m be naa kontinee la ali ye n na tafsiiroo la, m be looriŋ nuŋ daameŋ Suuratu Nisaa'i, a la aaya 82, m be wuli la wo le to, insha Allah. Bii dimaasi luŋ baa la, niŋ ate le kaaɲanta October karoo a tili 10. Bii dimaasoo la 2021 saŋo kono. N si naa duŋ a kontinee n na loo dulaa la, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وإذا جاءهم الأمر. Niŋ yaamaroo naata ka tara ite kiilaa Muhammadu kaŋ. Niŋ a naatindiroo ke ka tara ite kiilaa kaŋ. من الأمن, kabiriŋ deemaaroo la, ka bo Mansa Tallaa la. أو الخوف, wa imma silaŋo la. أذاعوا, i si a je kaafiroo jamaalu silaŋ fo, i si janjandiroo ke به, ka tara wo la, nte Mansa Tallaa ka keeroo meŋ ke. ولو ردوه, niŋ a ka a tara i ka murundiri ke i la jaakali kuwolu la, إلى الرسول, ka tara kiilaa ɲimmaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم. وإلى أولي الأمر, aniŋ i la keebaalu kaŋ, i la ɲaatonkoolu kaŋ, منهم, ka bo i faŋolu jaatoolu to, i la keebaalu to, من أكبار الصحابة, ka bo saahibi alifaalu to, niŋ i tuŋ ŋa wolu ɲininkaa nuŋ, i si kuwolu keeɲaa bondi i ye ɲoo to. لعلمه الذين, sambi moxolu si londindiroo ke la, يستنبطونه, melu ka ɲinindiroo ke niŋ tooɲaa la, melu be ɲinindiroo keriŋ ka tara londoo la, منهم, ka bo ɲiŋ moxolu kono la. ولولا فضل الله, niŋ a ye a tara Mansa Tallaa la fisamanteyaa te nuŋ. Mansa Tallaa ko niŋ n na fisamanteyaa te aniŋ n na neemoo, عليكم, ka tara atelu kaŋ, ورحمته, aniŋ n na neemoo ali kaŋ, ka Qur'aanoo jikindi ali kaŋ. لاتبعتم الشيطان. Sambi noo, jamaa baa be bula noomaroo ke la Seytaanoo la, فيما يأمركم به من الفحشاء. Feŋo la, Seytaanoo be yaamaroo meŋ ke la ali la, yaamari sookoo la, baara jawoo baaroo la. إلا قليلا, fo moo dantandiŋ ka tara i kono la. فقاتلوا, ali keloo ke, في سبيل الله, Ala Taala Mansoo la diinoo siloo kaŋ. لا تكلف, Ala ko n te kilifuri ke la, إلا نفسك, fo ali faŋolu jaatoo kaŋ, n te feŋ laa la alu kaŋ, a ye a tara ali te meŋ noo la. N si deemaaroo fanaŋ ke alu la, anduŋ n te kuu laa la ali niyo kaŋ, ali niyo nte meŋ noo la. وحرض المؤمنين, kiilaa muuminoolu makammakandi, musilimoolu maamandi, i ye i wakkilindi ka tara keloo kono. عسى الله, a doobaatoo Ala Taala Mansa, أن يكف, Mansa Taala si tomutaroo ke, بأس الذين, moxolu la kele goloŋolu la, moxolu la kelolu la, كفروا, mennu kaafiriyaata. والله, Ala Taala Mansa, أشد بأسا, ate le la keleɲoxoyaa goleyaata, وأشد تنكيلا, Ala la yakankatoo fanaŋ goleyaata wo ɲaa le ma joŋo kaŋ meŋ ŋa a soosoo. من يشفع, moo-wo-moo ye keeri ke, شفاعة, baaroo la, حسنة, meŋ be ke ɲiiɲaariŋ, sariyaŋo siloo kaŋ, i ye moxolu londi a kaŋ, imma i ye i londindi a la. يكن نصيبه, ite fanaŋ be joxoo soto la, له, i la wo konoto diyaa ɲiŋ saabu la. منها, i la ke sababoo ti ka hadamadiŋolu karandi sariyaŋo la, imma ka i londindi sariyaŋo la, fo i loota sariyaŋo baaroo kaŋ. ومن يشفع, moo-wo-moo ye keeri ke ali kono la, شفاعة, baaroo la, سيئة, meŋ ye a loŋ ko baara jawoo le mu. Moo-wo-moo ye baara jawoo ke ali kono la, يكن كفل, a maarii be niyoo soto la, له, a la wo baara jawoo ɲiŋ saabu kamma la. Niŋ ate le mu junuboo ti meŋ semboo warata, منها, wo baara jawoo sababoo kamma la. وكان الله, Ala Taala Mansoo keta, على كل شيء محيطا, Ala ka a la tegeroo ke, yogodaraloo ke, على كل شيء, feŋo muumee bee la, a si bee joxo i la baaroo la ɲeraa kontoo la. Ala Taala Mansoo, a te nakasiri ke la, a te balindiri ke la, hani moxo kuŋ kiliŋ na. Ala Taala Mansa, a te moo kiliŋ nakasi la, a te moo kiliŋ bali la, hani jaajee kesoo kontoo la. Haa, Ala Taala Mansa, Mansoo le mu meŋ ye a loŋ ko, a lafita ka meŋ ke doroŋ, a ka wo le ke. Ala te moo kiliŋ nakari la, anduŋ a te moo kiliŋ bali la, a te moo kiliŋ fanaŋ nakari la i la ke baaroo la. Baaroo meŋ ŋa a loŋ ko temaariŋ be baaroo meŋ ke kaŋ, Ala Taala Mansoo be joxoo la i la wo ke baaroo la le de. Woto joŋo si hakkiloo tu wo kuu. وإذا حييتم, niŋ i ka ali kontoŋ ɲogoyaa, بتحية, kontoroo la. Niŋ i ko ali ye waatoo meŋ na, السلام عليكم، فحيوا, ali si murundiroo ke kontondiri la ali kaŋ, بأحسن, feŋ na meŋ ke ɲiiɲaata, منها, itelu ye meŋ fo niŋ moxoo ko i ko, السلام عليكم. I si a fo a ye ko, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. I si feŋ murundi a kaŋ ate maŋ futa daameŋ. Niŋ i maŋ lafi ka futa wo muumee bee to, أو ردوها, imma i si murundiroo ke a kaŋ feŋ la, a ye meŋ fo yeŋ, wo le mu a ko i ye السلام عليكم, i si a fo a ye وعليكم السلام. السلام عليكم، السلام عليكم. Doolu ka a fo le silaamu alaykum, silaamu wonteŋ. I si a je moo doolu fanaŋ be jee, niŋ i be joo la, i si a fo maaleykum salaam, maaleykum, maaleykum salaamu, kisi te i ma, wonteŋ. Wa alayka salaamu, wa imma wa alaykumu salaamu. Assalaamu alaykum, assalaamu alayka. Kisoo be i yeŋ, kisoo be ali yeŋ. Wa alaykumu salaamu, kisoo be ali fanaŋ yeŋ, wa rahmatullahi, aniŋ Ala la neemoo, wa barakatuhu, aniŋ Ala la barakoo. A be ali yeŋ. Bari i buka a fo maaleykumu salaamu, ma aleykumu salaam. I si loo meŋ saamaaleykum, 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 wonteŋ. Walla silaamu aleykum, assalaamu aniŋ wonteŋ. Assalaamu, assalaamu, imma salaamu alaykum. Wa alaykumu salaamu, wa alayka salaamu. A ɲanta fo la wo ɲaa le ma. Inna Allaha, Ala Taala Mansa kana, Mansa Taala keta hasiba, korosiri mansa ti, ala kulli shay'in, feŋo muumee bee la. Ala Taala Manso, a be londiŋ feŋo bee la. Anduŋ a si joŋo muumee bee korosi la keebaaroolu la. Allahu Mansa Taala, la ilaha, batu mansa nte keeriŋ meŋ ɲanta batu la. A batoo si hadamadiŋo nafaa, a batubaliyaa si ke hadamadiŋo ma masiiboo ti. Illa huwa, niŋ a maŋ ke ate Ala Taala Mansa le ti. La yajma'annakum, a la ko n be ali bee kafu la ɲogo ma. Min quburikum, ka bo ali la kaburoolu kono, kuniŋ waatoo la. Niŋ Sarafili ye buutuwo fee, wuloo waatoo siita, i si a je kaburu kiliŋo kono la. Moo jamaa si wuli dinka kiliŋo kono, mennu maŋ ɲoo kalamuta faŋ. Ka a fo i be laariŋ dinka kiliŋo le kono, moo wo moo maŋ a loŋ i ka taa daameŋ, i maŋ a loŋ i ka bo naŋ daameŋ. Wo koolaa i si naa hadamadiŋo bee kenkeŋ. I ka a miira bii kaŋ janjandiŋolu be ɲaameŋ na. Niŋ moolu bota kaburoo kono, silaa tuta fankuŋ fankuŋ. Bee be taa ka i kuŋo fee, i si bee kenkeŋ ka bee samba. Ila yawmil qiyama. Ka taa bula alikiyaama saŋo loo la, loo dulaa to, loo be ke la daameŋ. Niŋ loo keta waatoo meŋ na, niŋ loo keta doroŋ, i be a je la yawmun nadama be naa la, nimisoo luŋo be naa la, ite maariŋ be nimisa la i la baaroolu la i ye meŋ tambindi. Niŋ nimisoo naata, yawmut taghabun be laariŋ wo kaŋ, wo le mu ketoo luŋo ti. I si hadamadiŋo je niŋ a ye jeeroo ke. Kaatu niŋ a ye jeeroo ke laakira saŋo keeɲaa la, a ye jahannama kiimaa je. I si a je hadamadiŋo si ketu. I si hadamadiŋo je laariŋ, i si a miira fo a be keturiŋ ne. Hadamadiŋo je siiri saara la, i ka a miira fo a be keturiŋ ne. A ye a tara ketoo te. A ɲaa ye yakankatoo meŋ je, wo la semboo warata. Yawmul hasri le foloo be ke la ka bee kenkeŋ, ka bee kafu ɲogo ma, tumoo moolu ye naata sila yawmal qiyama. Wo loo dingiraa to kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a baŋ jee. A ko yawmal qiyama, hadamadiŋolu be loo la sanji 70. Wo saŋ 70, a maŋ ke duniyaa la saŋ kontoo ti. I be moo doolu je la, tiloo sutiyaata hadamadiŋolu la. I taroolu si naa, fo a ye doolu daa faroo to. Doolu be jee, a si i muta i sisoolu to, doolu tewolu to, doolu kumbaliŋolu to, doolu i sinkaŋo si nuŋ i la tara jiyo kono. Doolu be jee, i be a je la i bala jaatoolu be sinaŋ na. Wo luŋ dubeŋ te keeriŋ wo luŋ, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa la dubeŋo le ti. Laareesoo dubeŋo dammaa wo le be keeriŋ. Aniŋ i Maarigi la baara kendoolu, tuma doo Ala si naa bala fayeŋ ke i maakoyi, ka i neema i ye duŋ dubeŋo koto. Wo loo ɲiŋ bee be tara looriŋ. I te feŋ moyi la niŋ a maŋ ke niijii kaŋo dammaa ti. Allahu akbaru. Mansa Tallaa si daali hadamadiŋolu yeŋ. Ate le hadamadiŋolu. Manil mulkul yawma? Joŋ mu maralilaa ti bii? Maraloo be mansa joŋ bulu bii? Daafeŋo bee si tara deeriŋ. Daafeŋ kiliŋ te soto la meŋ si jaabiroo ke Mansa Tallaa la. Ala si naa a faŋ jaabi. Lillahil wahidil qahharu. Mansayaa be nte Ala dammaa le yeŋ. Nte le mu forosee mansoo ti, katamari mansoo. N lafita meŋ ke la doroŋ, n ka wo le ke. Hadamadiŋo bee be masilandiŋ, bee be looriŋ laakira to. La rayba, sikka nte, fihi, alikiyaama saxaŋo loo to. Wa man asdaqu, hadamadiŋ joŋ be keeriŋ, fo daafeŋ joŋ be keeriŋ, meŋ tooɲanteeyaata, minallahi, ka siyaa Mansa Tallaa ti, hadisa, kumakaŋo la. Fama lakum, muŋ duŋ be atelu ye, fil munafiqina, naafiqoolu la kuwo to, fi'atani, mennu ye a loŋ jamaa fula lemu. Wallahu, Ala Taala Mansa, arkasahum, Ala si murundiroo ke naafiqoolu kaŋ, bima, feŋo la, kasabu, i ka meŋ baara, min kufri wal maasi, kabiriŋ i la kaafiriyaa to, aniŋ i la yaamari sookoo to. Aturiduna, fo a ye a tara ɲiŋ atelu lafita le baŋ, an tahdu man, ka moo sotondi kandoo la, adallallahu, Ala Taala Mansoo ka filoo laɲiniŋ moo meŋ ye. Wa man yudlilillahu, Mansa Taala ye filoo laɲiniŋ a la hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye, falan tajida sabila, i te kanda sila soto la, i te taaraŋ sila soto la. I te kisoo siloo je la. La hoo, wo Marigi yeŋ. Waddu, kaafiroolu naatata ɲiŋ na, law takfuruna, tunkooniinu, i ye ali saajindi nuŋ kooma, ka ali balandi, kama kafaru, ko itelu kaafiriyaata ɲaameŋ na, fatakuna, i si a je ali niŋ muumee bee si ke sawa, ali bee si kaaɲaŋ ɲogoyaa kaafiriyaa ɲiŋ kono. Fala tattakhidhu awliya'a. Ali kana biisilaa muta, ali kana teeroo muta. Minhum, ka bo ɲiŋ moxolu kono. Hatta yuhajiru, fo i ye bagambageeyaa, fi sabilillahi, Ala Taala Mansoo la diinoo siloo kaŋ, fo niŋ i bagambageeyaata foloo de. Fa in tawallaw, niŋ i loota i maŋ soŋ ka bagambageeyaa, ka bo Makka kono, ka ali tara Madina kono. Fakhuduhum, ali i muta, ali ye i joyandi. Waqtuluhum, ali ye i kele, haysu, daa wo daa, wajadtumuhum, niŋ ali ye i tara jee. Wala tattakhidhu waliya, ali kana biisilaa muta, wala ali kana teeri muta. Minhum, ka tara ɲiŋ moxolu kono la, wala nasira, ali kana deemaari ɲiniŋ i bulu la muumee ke. Illa alladhina, fo moxolu melu ye a loŋ ko yasiluna, melu be jokkiɲooyaaroo ke la, ila qawmin, moxolu la, baynakum, ali teema, wa baynahum, ali niŋ melu teema, mithaqun, laahidoolu be ali niŋ i teema. Aw ja'ukum, wa imma i kana ite kii la kaŋ, wa qad hasurat suduruhum, a ye a tara i sondomeŋolu be siitiriŋ, i sondomeŋolu kono be siitiriŋ, an yuqatilukum, ka a fo ɲiŋ kamma la ko ali ka nte keleɲogoyaa. Aw yuqatilu qawmahum, imma ali ka nte i la moxolu kele i fee. Walaw sha Allahu, niŋ Mansa Taala ye a laɲiniŋ nuŋ, lasallatakum, Ala Taala Mansoo si yiŋintiro, Ala Taala Mansoo si bakaŋ maroo ke, alaykum, ka tara ali ma, wo le mu i sinindi ka tara ali ma, fala qatalukum, fo ali te ɲiŋ moxolu, ali te i kele la baŋ, ali ɲiŋ moxolu, ali i kele, fala qatalukum, ali ɲiŋ moxolu, ali i kele. Fa in i'tazalukum, niŋ i janfata ali la, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ i janfata kaafiriyaa la, i ye i koolaa dii kaafiriyaa la, ka i ɲaa tiliŋ misilimiyaa la, falam yuqatilukum, i maŋ naa ka ali kele, i ye i buloo muta kele kuwo to. Wa alqaw salama, i naata beŋ-ɲogoyaa fayi, salahoo fayi, ilaykum, ka tara ali niŋ i teema. Fama ja'ala Allahu, niŋ wo keta waatoo meŋ Mansa Taala maŋ keeri ke, Ala te keeri ke la, alaykum, ka tara ali kaŋ, sabila, taaraŋ sila la, alayhim, ka tara atelu kaŋ, wo le mu Ala nte sila ke la ali ye, puru ali ye i joyandi, imma ali ye i faŋ. Niŋ i naata kambeŋo la ali niŋ i teema, kambeŋo la ali niŋ i teema, wo kambeŋo ɲiŋ, silaŋ ali kana kambeŋo ɲiŋ, ali kana a tiɲaa. Temboo meŋ na i ye laamaaniyaa ke ali niŋ i teema silaŋ kambeŋo la, imma i pareeta saayiŋ puru keloo kana duŋ ali niŋ i teema, ali soŋ. Ali ye salahoo tu ali niŋ i teema, ali kana i laɲiniŋ keloo la, ali ye salahoo tu ali niŋ i teema. Wo kamma la wo salahoo ɲiŋ meŋ i be a ɲiniŋ kaŋ ali bulu. Imma i lafita kambeŋo le la ali niŋ i teema, ali kana i laɲiniŋ keloo la de. Temboo meŋ i pareeta silaŋ ka duŋ misilimiyaa kono. Satajiduna, a doobaata ali be naa taraloo ke la, fo ali be sotoroo ke la. Akharina, doo koteŋ la ɲiŋ moxolu kono la, yuriduna, melu be lafi la, an ya'munukum, ka yankenemandiroo ke ali ye i la liimaaniyaa la. An ya'manukum, ka ali lanteyandi, ka lankenemandiroo ke ali ye i la liimaaniyaa la. Wa ya'manu qawmahum, i si i la moxolu fanaŋ lanteyandi, ka a yitandi i la ko itelu te muru la ka naa kaafiriyaa kaŋ. Kullama, waati wo waati, ruddu, bari niŋ i murunta, ilal fitnati, ka taa jalambatoo la, urkisu, Mansa Taala ko i si a je i si sabati, fiha, i la wo jalambatoo ɲiŋ kaŋ. Fa in lam ya'tazilukum, niŋ i maŋ tuuroo ke ali keleɲogoyaa la, niŋ i duŋ maŋ ali tu jee muumee ke, i maŋ ali keleɲogoyaa tu jee, yulqu salma, fo ali ye salahoo fayi, ilaykum, ka tara ali niŋ i teema, yakuffu aydiyahum, Ala Taala Mansoo si mutaroo ke le i buloolu la, fakhuduhum, ali i muta, Niŋ itelu maŋ keliɲooyaa tu atelu ye, a ye a tara atelu ye misilahaa bula ali niŋ i teema, itelu maŋ naa wo misilahaa ɲiŋ maŋ itelu faa, itelu be pareeriŋ keloo le la hani kabi i niŋ alu teema, wo to Ala Taalaa Mansoo be buloo muta la ali ye le de. Ala be ali faasaa la le de. Wo kamma la ali tiliŋ i la, ali niŋ i ye kele. فخذوهم, ali i muta, ali ye i joyandi. واقتلوهم, ali ye i faga, حيث ثقفتموهم, ali ye i tara daa wo daa. وأولئكم, wo moxolu mennu jenti, جعلنا سلطانا, Ala Taalaa Mansoo ye daliila koyoo ke, لكم, ali ye, عليهم, ka tara wolu kaŋ, مبينا, meŋ be lankenemariŋ. وما كان, a maŋ ɲaa ate daa la, لمؤمن, muumina kiliŋ ye, أن يقتل مؤمنا, i ye i ɲoŋ muuminoo faga. A te daa la musilimoo ye i ɲoŋ musilimoo faa de. Moo faa mu kuu baa le ti de. A te daa la muumina kiliŋ ye i ye i ɲoŋ muuminoo faa. إلا خطأ, fo niŋ a ye a tara i maŋ i tawu. Ka i ɲoŋ musilimoo ka a faa, a maŋ daa moo ye de. Fo niŋ a ye a tara i maarigi maŋ i tawu, moo faata i bulu. Haa. Fo niŋ wo mu de. Bari tawoo kaŋ, ka i ɲaatiliŋ i ɲoŋ musilimoo la ka a faa, kuu jawu baa. ومن قتل مؤمنا, moo wo moo ye muuminoo faa, ye musilimoo faa, خطأ, a ye a tara i maŋ i tawu. I be yiroo seepu kaŋ, yiroo le boyita a kaŋ. I be buŋo le ɲori kaŋ, buŋo boyita a kaŋ. Imma i be a feeyaa kaŋ doroŋ, i ye a maa doroŋ a faata. Komi wo siifaalu, i maŋ a wuli fagaroo kamma. Bari niyo taata i bulu le jee. فتحرير رقبة, i be joŋo le kaŋ foroyandi la. Joŋo meŋ ye a loŋ ko a be joŋyaa maroo kono. مؤمنة, meŋ ye a loŋ muuminoo le mu. ودية, i si jooroo ke diyoo la, مسلمة, i be meŋ dii la ka tara a la dimbaayaalu ma. I be feŋ bondi la le, i ye a dii a la dimbaayaalu la. I be meŋ ke la a la keetaalaalu be meŋ talaa la a la kee to. I moo le mu ɲiŋ ti jusu ɲabiraŋo. إلا أن يصدقوا, wa imma i ka sadaxoo bondi ka tara a kaŋ. I be sadaa bondi la puru ka moo kumma ka a foloo, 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 foloo. Niŋ i maŋ joŋ kaŋ foroyandi noo, 100 من الإبل و20, maana 100 من الإبل. I be ɲoŋ komo 100. I ka hadamadiŋ niyo kumma ka wo le la. Ɲoŋ komo 100, ɲoŋ komo 100. Imma i ye joŋo kaŋ foroyandi. Niŋ i maŋ wo doodoo ke noo, i maŋ ɲoŋ komo 100 soto, i maŋ joŋo fanaŋ kaŋ horoyaa noo, saayiŋ i ɲanta meŋ ke la, m be naa jee kaŋ. فإن كان, niŋ a ye a tara a maarii keta, من قوم, moxo le ti meŋ ye a loŋ ko عدو, keloo le be ali niŋ i teema, لكم, ali ye. وهو, wo maarigi, مؤمن, a naata ke muuminoo ti. فتحرير رقبة, i be joŋ kaŋ horoyandi la, مؤمنة, meŋ mu muuminoo ti, i be wo le kaŋ horoyandi la. وإن كان, niŋ a duŋ keta, من قوم, ali niŋ moxo le teema, بينكم, a ye a tara atelu niŋ wo teema, وبينهم ميثاق, laahidoo be ali niŋ i teema, فدية, ali be diyoo le bondi la, ali be alimaanoo le joo la, مسلمة, ali be meŋ dii la, إلى أهله, ka tara furee la moxolu kaŋ. وتحرير رقبة, i be joŋo kaŋ foroyandi la, مؤمنة, meŋ keta muuminoo ti. فمن لم يجد, moo wo moo maŋ joŋo kaŋ foroyandoo soto noo, فصيام شهرين, فصيام شهرين, i be kari fula le suŋ na, متتابعين, i ye i taki ɲoo la. فصيام شهرين, kari fula i be wo le suŋ na, i ye i taki ɲoo la. I be kari fula le suŋ na, i ye wo kari fuloo ɲiŋ, i ye i taki ɲoo la. عليه كفارة, wo le mu alikafaaroo ti ka tara moo faalaa kaŋ. N nana ye ɲiŋ fo le nuŋ audio doo to, ka hakilituwo ke jee la baake, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ i tawu ka moo faa, moo faata i bulu. Alikafaaroolu be jee le nak, mennu ɲanta ke la. I maarii ɲanta wolu kata la le, i ye wo ke de. توبة, tuuboo la, من الله, ka bo Ala Taalaa Mansoo la, i be i faŋ sayi la Ala ma meŋ na. وكان الله, Mansa Tallaa keta, عليما, lonnaa baa le ti a la joŋolu la, حكيما, kiitoolu to bennaa Mansoo Ala. Niŋ i maŋ wolu doodoo fanaŋ bendi noo, i be miskiini 60 domorindi la. Miskiini kiliŋ wo kiliŋ, a la kontoŋ, a la siimaŋo, a la daa sakumoo, wo le mu muudu 3, moo kuu wo moo kuu muudu 3. Wo le taata kaaɲaŋ muudu 180. Saayiŋ i be yukudariloo ke la wo la, i ye wo bondi alikafaaroo ti, i ye i faŋ sayi Alamaa la. ومن يقتل مؤمنا, moo wo moo ye muuminoo faa, i ye musilimoo faa, متعمدا, i ye i tawu, i ye a ŋanneeyaa, i ye a kerekere, i ye a wuli a kamma, i tawuta i ye muuminoo faa wo ɲaama, ke ɲoŋ musilimoo ka a faa wo ɲaama, tawunteeyaa kaŋ, duniyaa kuwo kaŋ, duniyaa ɲiniŋ kaŋ. فجزاؤه, ite fagarilaa, i jogoo جهنم. I jogoo mu jahannama le ti خالدا, i be sabati la, i be laama la فيها jahannama kono. وغضب الله, Ala Taala Mansoo la jusuboo goleŋ عليه, wo le be ite fagarilaa kaŋ. ولعنه, Ala si i jamfandi a la neemoo la. وأعد عذابا, Ala Taala Mansoo ye yakankata baa le maabo. له, moo faalaalu ye tawunteeyaa kaŋ عظيما, meŋ ŋa a loŋ ko a semboo warata. Saka i ye naa faa wo ɲaama, i maŋ tuubi. I ye faa wo ɲaa, i maŋ tuubi. I ye moo faa tawunteeyaa kaŋ, i ye naa faa wo ɲaama, i maŋ naa tuubi. I maarigi be porobuleemoo soto la alaakira meŋ semboo warata. Saayiŋ duŋ bii jamaa, niŋ wo keta hadamadiŋo bulu, silaŋ foloo meŋ ka tara jee, wo le mu luwaa la silaŋo ti. Duniyaa mara mansa kuwo, i kana i maarii muta ka i soroŋ i siyo to, walla i ye i maarii muta i te i soroŋ fo waati la, wo le ka tara i silandiŋ, wo le ka i kijoo taa. Laakira pirisinoo duŋ, laakira soroŋo duŋ, i buka wo miira. Niŋ duniyaa taa banta, i futata laakira, malaayikoolu ye i muta jee, i ye i londi kiitiyo la, wo koolaa i ye taa i soroŋ jahannam. I ye a loŋ duniyaa jee i ka Ala le daani puru i ye kana sorondiroo le kodi. Jahannama duŋ soroŋo i be joŋ daani la? Ala faŋo le ye i soroŋ wo to. Janniŋ i be futa la Ala la pirisinoo to, i si a kata i ye tuubi. I si a kata ŋa moo faxoolu bula jee. Moo faa mu masiiba jawu baa le ti, kuu jaku baa le mu. Hadamadiŋo si bori a la baake, masiiboo le mu meŋ semboo warata. يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu mennu ye a loŋ ko alu liimaaniyaata, إذا ضربتم, niŋ alu taamata ka taa kele dingiraa to, في سبيل الله, Ala Taala Mansoo la diinoo siloo kaŋ. فتبينوا, ali naata naa taa ali la dingiraa to, ali la kele dulaalu to silaŋ. A naata lankenemandi ali ye, a naata lankenema ali ye keloo ɲiŋ kono la, ali be keloo kono la, moo naata naa si a la hukumoo fayi, imma hadamadiŋo naata naa liimaaniyaa, imma a ye a kisoo kumakaŋo fo ali ye. A la liimaaniyaa ɲiŋ koolaa la, kana miira fo faŋ a la silaŋyaa le mu, i ye a kaŋo kuntu de. Kaatu a keta fondinkewo doo la, i be keloo kono, jambaari fuloo kabiriŋ i tilinta ɲoo la, kaafiroo deteta, a deteta, a kijoo farata, a ko لا إله إلا الله, caw, a ye a kuŋo kuntu. Kabiriŋ i ye wo fo kiilaa ye صلى الله عليه وسلم, wo kuwo naata kiilaa fundoo bondi baake. ولا تقولوا, ali kana a fo لمن, moolu ye, ألقى السلام, mennu be salahoo kumakaŋo fayi la إليكم, ka tara atelu kaŋ, wo le mu kisoo kumakaŋo ti. لست مؤمنا, ka a fo ɲiŋ maŋ ke muuminoo ti. Wa imma bii, hani niŋ kirisitiyaanoo benta, niŋ a ko i ye السلام عليكم, a fo a ye وعليكم السلام. Niŋ kaafiroo ko i ye السلام عليكم, a fo a ye وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. I la wo jooruɲaa ɲummaa meŋ i ye a ke a ye, i ye wo duwaa kendoo meŋ ke a ye, a si ke, wo si taa ke noo sababoo ti, liimaaniyaa ye duŋ a sondomewo kono, a ye tuubi ka bo kaafiriyaa baaroo kaŋ, ka naa duŋ misilimiyaa kono. Woto niŋ moo ye i kontoŋ kisoo la, kana a fo i te a joolaa la, ka a fo ko ate maŋ ke musilimoo ti. Ala ko ali kana wo ke de. Ali kana wo ke muumee ke. ولا تقولوا, ali kana a fo لمن, moolu ye, ألقى السلام, mennu be kisoo kumakaŋo fayi la, إليكم, ali kaŋ, wala moolu mennu ye a loŋ ko i be ali kontoŋ na السلام عليكم kumakaŋo la. لست مؤمنا, ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke muuminoo ti, n te a dankuŋ na i la niidiyaa kaŋ, i ye i koo dii a la wo ɲaama. Imma keloo kono la, moo naata a sorondata, a tuubita. A ko أشهد أن لا إله إلا الله, kana a kuŋo kuntu. Kaatu ali ka wo le ɲini, ali moolu kele, fo i ye a fo لا إله إلا الله. Tabtaguna, fo ali be ɲinindiroo ke kaŋ ne baŋ, ardal hayati, ɲiŋ duniyaa baluwo la, ad-dunya, meŋ baŋo sutiyaata. Fa indallahi maghanimu kathiratun. Fa indallahi, Ala Taala Mansoo bata, a be a bulu, maghanimu, kele naafuloo la, kathiratun, meŋ be siyaariŋ. Kana a fo batu ŋa a faa, fo n si a la naafuloo taa, batu ŋa a faa, fo n si a la sanoo muta a la. Ala ko ali kana wo ke muumee ke. Niŋ i liimaaniyaata doroŋ ali i bula jee. Kazalika, wo meŋ jenti ali ye, kuntum, wo le moolu keta le nuŋ, min qabl, janniŋ bii ka sii, janniŋ i be seedeyaa la, i be kaafiriyaa kono. Bari wo waatoo kono la, i la naafuloo daata ali ye, i yeloo boŋo daata ali ye. Bari waatoo meŋ na silaŋ, i ye kalimatu sahaadatoo fo, i yeloo boŋo maŋ daa ali ye, i la naafuloo mutoo a maŋ daa ali ye. Famannallahu, Ala Taala Mansoo naata naa neema, alaykum, ka tara atelu kaŋ, fatabayyanu. Waatoo meŋ na ɲiŋ moolu ye lankenemandiroo ke i la liimaaniyaa la ka duŋ misilimiyaa kono, innallaha, Ala Taala Mansa, kana, Mansa Taala keta, khabira, lonnaa Mansa baa, bima, feŋ la, ta'maluna, ali ka meŋ baara, fayujazikum bihi, a be be jogo la a la kebaaroo la le de. La yastawil qa'iduna, siilaalu te kaaɲaŋ ɲogoyaaroo ke noo la, minal mu'minina, mu'minoolu kono la, mennu maŋ taa kele dulaa to, ghayra uli darar, ghayra uli dararin, a tara a maŋ ke toorayaa kaŋ ti, fo i siita i la niidiyaa kaŋ. Ite niŋ taalaalu te kaaɲaŋ noo la, niŋ a maŋ ke finkintewo ti, aniŋ kuuranto, aniŋ keebaa koto, aniŋ dindiŋ koroto, aniŋ musoolu, niŋ a maŋ ke wolu le ti. Wal mujahiduna, moolu mennu ye a loŋ ko i ye i durukoto, i ye i wakkili ka keloo ke, fi sabilillahi, Ala Taala Mansoo la diinoo siloo kaŋ, bi amwalihim, i ye i la naafuloolu dundi jee, wa anfusihim, i ye i faŋ jaatoo dundi jee. Faddalallahul mujahidina, wakkililaalu Ala la diinoo la kuwo to, Ala Taala Mansoo ko ŋa wolu le fisamanteyandi. Bi amwalihim, ka tara i la naafuloolu kaŋ, i ka i la naafuloo dundi diinoo faasaa kono. Wa anfusihim, i ka i faŋolu fanaŋ jaatoo dundi diinoo faasaa kono. Ŋa wolu le fisamanteyandi alal qa'idina, moolu la mennu maŋ i daa bula jee, mennu be siiriŋ, i be tenkundiŋ, a ye a tara a maŋ ke toorayaa kaŋ ti. Darajatan, i be i danna darajoo la aniŋ fisamanteyaa la. Wa kullan, ɲinnu muumee bee, wa'adallahul husna, Ala Taala Mansoo ye i bee ɲina arijannoo le la, bari i la fisamanteyaa le be tara la ɲoo ɲaato le de. Wa faddalallahul mujahidina, Ala Taala Mansoo ye wakkililaalu, jihadilaalu, dorokotolaalu, mennu ka i wakkili diinoo faasaa la. Mansa Taala ye wolu le fisamanteyandi alal qa'idina, siilaalu la mennu ye a loŋ ko i ka sigi, a maŋ ke toorayaa kaŋ ti, kuu te laariŋ i kaŋ fo i la niidiyaa. Ajran, jogoo la, azima, jogooroo meŋ ŋa a loŋ ko a semboo warata. Darajatin, fisamanteyaa la, minhu, ka bo itelu kono la, wa maghfiratan, aniŋ junubi kafaroo la, wa rahmatan, aniŋ neemoo. Wa kana Allahu, Mansa Taala keta, ghafura, kafari Mansoo le mu Ala ti, a la joŋo kaŋ, rahima, neema Mansoo le mu Ala ti joŋo la, meŋ ka baturoo ke ate Ala Taala Mansoo la. Inna alladhina, moolu mennu ye a loŋ ko, tawaffahumul malaikatu, malaayikoolu be i la saatoo timmandi la, zalimi anfusihim, a ye a tara i be kaafiriyaa kono la, i keta i faŋ tooroo baaralaa ti. Qalu, i si a je i si a fo i ye ko, fima, feŋo to, kuntum, ali tarata meŋ kono la, diinoo meŋ kono, ali tarata kuwo meŋ kono la, ali la kaafiriyaa meŋ kono, ali yakankatoo taa, ali ye a nene. Ali be duŋ na masiiboo kono, niŋ kaafiroo niyo be bo la a jaatoo kono. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Malaayikoolu ka kaafiroo lappi nee dokkoo la a ɲaa kono. I ye a lappi a koomoo to, nee dokkoo la. I ye a fo i ye ko yakankatoo nene. I si a je niyo si silaŋ a ye janjaŋ baloo kono. A ka munu i ka a miira niŋ i ye sooyi faanoo bula ŋaniŋo kono. Faani namayaariŋo i ye a bula ŋaniŋo kono la, ŋaniŋ kesoo maranta wo bee la. I ka i ka naa wo le saba ka wo bondi wo ŋaniŋ kuroo ɲiŋ kono. Wo mu dookuwo faŋo le ti. Niyo ka janjaŋ bala jaatoo kono wo ɲaa le. Silaŋ jawoo ɲiŋ saabu la. Malaayikoolu si a fo i ye ko i niŋ jawoo funtindi i jaatoo kono. Ala te i jogoo la feŋ na bii niŋ a maŋ ke dooyaa ti aniŋ feeyaa, aniŋ masiiboo niŋ yakankatoo, i be wo doroŋ ne je la i ɲaa la. Niŋ hadamadiŋo kunnoo kuyaata, malaayikoolu ka ɲiŋ ne fo i ye niyo laboo waatoo i jaatoo kono la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko niiboo bee sooneyaariŋo, wo le mu hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a ka munuŋ, komeŋ i ye newo bula i kaŋ koroo kono, newo meŋ be ŋoroliŋ, komeŋ n si a fahaamu noo ɲaameŋ, meŋ ka munuŋ komeŋ doliŋo, a ye miniŋ-miniŋ i nuwolu la, i ye a saba naŋ ka i nuwolu bee bondi naŋ i daa la, a ye a tara i be looriŋ, i be baluwo kono. Imma i ye beeyaŋo busu, i ye i kuloo bee bondi i bala jaatoo bala la ka i busu, ka i guloo bee bondi i bala la, ka taa i landi tilikandi wuleŋ baa koto, i ye i landi tiloo koto la wo ɲaama. Imma a ka munuŋ, kee kanaŋ 60, i ye loo i kunto, i niŋ fandiimaa, i bee ye i seppu ɲoo la siiɲaa kiliŋ. Niiboo mu feŋ koleŋ baa le ti. Alikiyaama duŋ na koleyaa kumaaseta ate le to. Wo le mu alikiyaama la koleyaa daamuta dulaa ti, niŋ i maarii keta masiiba moo ti, niŋ i ye wo bo ɲaa jaatoo kono, a ka ke masiiboo ti meŋ semboo warata. Alamaa Ala ye m bee kisi wo ma. قالوا, i si a je kaafiroolu ɲinnu si a fo ko كنا, ntelu tarata duniyaa baluwo kono, مستضعفين, i ye ntelu lanfunteeyaa muta le. Ntelu maŋ diina sabatindi noo n na baluwo kono la. I maŋ ntelu muta feŋ ti bankoo ɲiŋ ɲaa kaŋ, في الأرض, Maka bankoo kaŋ, duniyaa bankoo kaŋ. قالوا, i si a je malaayikoolu si a fo kaafiroolu ye, ألم تكن أرض الله, fo Ala Taala Mansoo la bankoo maŋ ke baŋ واسعة, fo Mansa Tallaa la bankoo maŋ yiriwa baŋ? Niŋ i ye a loŋ ko dulaa doo siita ite bulu, i te Ala batoo ke noo la jee, wuli jee, i ye taa sii dulaa to, i si Ala batoo ke noo daameŋ na. فتهاجروا, daliila joŋ atelu te bagambageeyaa la فيها, bankoo kaŋ, ka bo kaafiri bankoo kaŋ ka taa musilimi bankoo kaŋ? فأولئك, wo mankuru jawu moolu, مأواهم, i labaŋ dulaa niŋ i la sabati dulaa, جهنم, jahannama kiimaa kono le mu wo ti. وساءت مصيرا, labaŋ dulaa jawuyaata hadamadiŋo ye, i ko moo meŋ ye i la palaasoo be jahannama. Wo to wo kamma la ko niŋ ite maarigi, i naata naa wuli. Surtout i taata kaafiri bankoo kaŋ, ite musilime dinto, muŋ si i bula, i be yelema la, i te i wuli, i ye taa tagamoo la, i be dingiraa to, ko i be i faŋ le bulu, i te soŋ na sali la, i te Ala batu la, i be doloo miŋ na, i be kuu jawoo muumee bee ke la, i la siloo bee musilime. I bota misilimiyaa le kono, i niŋ kalimatu sahaadatoo le bota i la koridaa kono. I faamili muumee bee musilime. Muŋ duniyaa ɲiniŋ, duniyaa kanu bee ite duŋ na ɲiŋ to. I be i faŋ marasa la duniyaa dammaa la kuwo to. I be Ala batoo tu la jee. I niyo te i faŋ jaatoo bulu. Luŋ wo luŋ i niyo si bo noo i jaatoo kono la le. La ilaha illallah. فأولئك, wo mankuru jawu moo siifaalu, مأواهم, wolu la labaŋ dulaa aniŋ i la sabati dingiraa جهنم, wo le mu jahannama kiimaa ti. وساءت مصيرا, jahannama jawuyaata baake hadamadiŋo ye jee ka ke labaŋ dulaa ti de. إلا المستضعفين, fo mennu ye a loŋ ko i ye i lanfunteeyaa muta, من الرجال, kewolu kono la, keebaayaa saabu la, والنساء, aniŋ musoolu, والولدان, aniŋ dindiŋolu. لا يستطيعون, mennu ye a loŋ i te nooroo ke noo la, حلية, semboo la, niŋ i si bagambageeyaa noo ka bo Maka ka taa Madiina. ولا يهتدون, i duŋ maŋ i faŋ samba noo, i maŋ i faŋ kandandi noo, سبيلا, siloo la, ka taa bagambageeyaa la, ka hazara ka bo Maka ka taa Madiina. Wolu naata naa sabati Makka saatewo kono, i la semboo la dasoo kamma la. فأولئك, wo mankutu ɲimmaa moolu, عسى الله, a doobaata Ala Taala Mansa, أن يعفو, Ala ko m be yamfa la le, عنهم, ka tara wo moolu kaŋ. وكان الله, Mansa Tallaa keta, عفوا, yamfa mansa, غفورا, kafari mansa. ومن يهاجر, moo wo moo bagambageeyaata, i funtita Ala la kuwo dammaa kamma, في سبيل الله, Ala Taala Mansoo la diinoo faasaa kaŋ, يجد مراغما, i la wo bagambageeyaa kono la, i naata naa toorayaa baa soto, في الأرض, bankoo kaŋ, كثيرا. يجد, Ala Taala Mansoo si sotoroo ke i la, في الأرض, bankoo kaŋ, مراغما, i la wo bagambageeyaa la, كثيرا, meŋ be siyaariŋ, وسعة, aniŋ harijaxee la. ومن يخرج, moo wo moo funtita, من بيته, i la buŋo kono, مهاجرا, bagambageeyaa la, إلى الله, ka taa Ala Taala Mansoo jaatoo ɲiniŋ. Moo wo moo funtita Ala la kuwo kaŋ, i funtita i la buŋo kono Ala dammaa kaŋ, Ala ɲiniŋo wo le ye i funtindi i la buŋo kono. Ite taata ka taa wo Ala ɲiniŋo la. Saayaa naata naa i tarandi i la wo Ala ɲiniŋ siloo kaŋ. Ite Mariki nak, i kunnoo diyaata. I funtita, i taata baadiŋyaa cokkoo la. Saayaa naata i tara wo baadiŋyaa cokkoo kaŋ. I kunnoo diyaata. I funtita, i taata ɲinindiroo la. Ɲiŋ kamma la ko, ka faamilii balundi, ka baadiŋolu maakoyi, wo ŋannewo wo le ye i funtindi. Saayaa naata naa i soto siloo kaŋ. I kunnoo diyaata. ومن يخرج, moo-wo-moo funtita, من بيته, moo-wo-moo funtita, من بيته, a la buŋo kono, مهاجرا, baŋaŋbaŋeyaa la, إلى الله, Ala Taala Mansoo kaŋ, ورسوله, aniŋ a la kiilaa, ثم يدركه الموت, saayaa naata i soto wo taama siloo ɲiŋ kaŋ, فقد وقع أجره, i la baraajoo sabatita, i la baraajoo timbata, على الله, Ala Taala Mansoo kaŋ, وكان الله, Mansa Taala keta, غفورا, kafari Mansoo le mu Ala ti a la joŋolu kaŋ, رحيما, neema Mansoo le mu Ala Taala Mansoo ti ka tari a la joŋolu kaŋ. وإذا ضربتم, niŋ ali taamata, في الأرض, ka tara bankoo kaŋ, فليس جناح, problème te wala musiiti te, عليكم, ka tara atelu kaŋ, أن تقصروا, ali ye talaaroo ke, من الصلاة, farila saloo la, saloo la. Jaŋ kaccaa be jaŋ de. Niŋ a ye a tara i wulita, i be taama siloo kaŋ, i taamata meŋ siyaata kilometa jamaa ti, bataa kamma la i si saloo talaa, bari subaa te wo kono, salifanaa lakansara saafoo lom. Salifanaa lakansara saafoo. Subaa niŋ fitiroo wo te wolu kono. I buka fitiroo la loo saboo nakasi. I buka subaa la loo fuloo fanaŋ nakasi. Bari maadaama i be taama siloo kaŋ, i la wo taama siloo ɲiŋ kaŋ, i si sali waatoo talaa noo. Salifanaa loo fula, lakansaroo loo fula, saafoo loo fula. Niŋ duŋ i ye a timmandi noo fanaŋ, فأحسنوا. Bari Ala Taala Mansoo ye a ke le doroŋ puru kuto sooneyaa la ka tara musilimoolu kaŋ. Ala Taala Mansoo ko, ɲiŋ maŋ ke ali ye problème ti, siiti te ali ye wo to muumee ke. وإذا ضربتم, niŋ ali taamata, في الأرض, bankoo kaŋ, فليس جناح, siiti te, عليكم, ka tara ali kaŋ, wo nte baasi ti ali bulu de. أن تقصروا, ali ka talaa ɲogoyaaroo ke, من الصلاة, ka bo farila saloo la, إن خفتم, niŋ a ye a tara ali be silandiŋ ɲiŋ na. أن يفتنكم الذين, moxolu kana tana ali sotondi i la feere jawoolu la, كفروا, melu ye a loŋ ko i kaafiriyaata. Kaafiroolu kana taa boyi ali kaŋ, ali si sali waatoolu taa, ali si i talaa. إن الكافرين, kaatuŋ kaafiroolu meŋ jenti, كانوا, kaafiroo keta, عدوا, jawu le ti, لكم, ali ye, مبينا, meŋ la jawuyaa be lankenemariŋ. وإذا كنت, niŋ a ye a tara ali be halariliŋ, ali be sabatiriŋ, ka tara ali la sabati dingiraa to, فيهم, ali la saatewolu to, ali la koridaalu kono, فأقمت الصلاة, ali si saloo londi, لهم, ka tara ɲiŋ moxolu ye. وإذا كنت, kiilaa Muhammadu, niŋ i faŋo tarata halaroo to, ka tara wo ke la dingiraa to, wo jamaa kono la, فيهم, wo moxolu kono, فأقمت الصلاة, ali si saloo londi, i si saloo londi, لهم, ka tara ɲiŋ moxolu ye keloo waatoo la, فلتكن طائفة, ali si talaa fula ti, jamaa doolu si naa, wolu si loo i kooma, منهم, ka bo kafoo kono, معك, ka fura ite kiilaa ma, صلى الله عليه وسلم, i niŋ wolu si sali. وليأخذوا, ɲiŋ gurupu doolu, wolu si mutaroo ke, أسلحتهم, ali la jooraŋolu la, فإذا سجدوا, niŋ i be a je la, niŋ ali ye sujudoo ke, فليكونوا, ɲiŋ kafu doolu si loo, من ورائكم, ali kooma, يحرسون, i si tara ali kanta kaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ kafu fuloo, i ye ɲiŋ kafu doo salindi, arakaŋ fula la, wolu fanaŋ si bo jee, wolu fanaŋ ye taa jooraŋolu taa. Ɲiŋ kafu doo fanaŋ si naa, ولتأت طائفة, i si a je kafu doo si naa, أخرى, doo koteŋ, لم يصلوا, melu ye a loŋ ko itelu maŋ sali, فليصلوا, wolu fanaŋ si sali, معك, ka furiŋ i ma. I maŋ a je tubaaboolu ye ɲiŋ dingiraa le taa. Bari jee lafita feelu la domandiŋ. I ka a je niŋ mansa be taa la dulaa to, Imma niŋ sali waatoo siita mansa be sali kaŋ dulaa to. I si moo doolu tara, a la kantarilaalu, i si loo puru ka kantaroo ke. Ɲiŋ kamma moo kuruŋolu kana taa boyi mansa kaŋ. Bari i ye a loŋ meŋ ɲanta ke la nuŋ, jumoo le mu baŋ, sali waatoo le mu baŋ? Niŋ wolu taata fo saloo keta, wolu pareeta saloo la, mennu be looriŋ i be wo kantaroo la, mennu maŋ tara kantaroo la, atelu ɲanta naa la, ka naa loo ɲinnu la loo dulaalu to, wo loolaalu mennu loota fo atelu salita, ali ye i la jooraŋolu taa, atelu fanalu ye loo, itelu fanalu ye taa i ye sali. I pareeriŋo saloo la, i si naa muruŋ noo le dookuwo la. A ɲanta ka ke wo ɲaa le ma de. Haa. A ɲanta ka ke wo ɲaa le ma nak. Haa. ولتأت طائفة, jamaa doo si naa, آخرى, doo koteŋ na, لم يصلوا, mennu ye a loŋ ko i maŋ sali, فليصلوا معك, wolu si sali ka tara kafuriŋ ite kiilaa Muhammadu ma, وليأخذوا, doolu si mutaroo ke, حذرهم, i la jooraŋ, i la kelefeŋolu la, وأسلحتهم, aniŋ i la kalibeɲoolu niŋ i la tamboolu la, i si wolu muta, i fanalu ye i kanta. ود الذين, fo ali maŋ ɲiŋ loŋ, moolu natata le, كفروا, mennu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, لو تغفلون, tuŋ ko niŋ ali loota nuŋ saloo kaŋ, ali loota saloo to temboo meŋ na ali ɲinata, عن أسلحتكم, ali la jooraŋolu la, وأمتعكم, sambi i be i faŋ dahaamundi la ali la, i be i faŋ porofitoo la ali la le, ka i faŋ dahaamundi ka tara i ye ali kaŋ, فيميلون, i si jenke, عليكم, ka tara ali kaŋ, ميلة, jenkoo la, واحدة, kiliŋ. I be loo la ali ye sujudi daameŋ doroŋ, i niŋ faŋolu ye luwaa ali kunto, i ye ali bee kaŋo kuntu. ولا جناح, bari siiti nte, عليكم, ka tara ali ma, إن كان, niŋ a ye a tara, إن كان بكم أذى, niŋ toorayaa tarata ali la, من مطر, ka bo kabiriŋ samaa la baŋ, أو كنتم, wo imma ali keta, مرضى, jaŋaratoo ti. أو تضعوا, walla ali ka landiroo ke, أسلحتكم, ali la jogoraŋolu la. وخذوا, ali mutaroo ke, حذركم, ali la kele jooraŋ la, ali niŋ kaafiroolu teema niŋ kele waatoo be keriŋ. إن الله, ali si ɲiŋ loŋ ko Ala Taala Mansa, أعد للكافرين, أعد, Ala ye maabooroo ke, للكافرين, kaafiroolu ye, عذابا, yakankatoo la, مهينا, meŋ si hadamadiŋo dogoyaa, meŋ si hadamadiŋo kafanteyandi, dogoyaa dammaa le be a nooma. فإذا قضيتم الصلاة, niŋ ali pareeta saloo la waatoo meŋ na, فاذكروا الله, ali si Ala Taala Mansoo toofinkoŋ ali la sali koolaa la, قياما, kabiriŋ i maarii lootoo le mu baŋ, وقعودا, wo imma fo i sigitoo le mu baŋ, وعلى جنوبكم, wo imma fo i be laariŋ karoo le kaŋ. فإذا اطمأننتم, niŋ ali lannanteyaata silaŋ jawoolu la boyinkaŋo la, فأقيموا الصلاة, ali si saloo londi, ali ye a diyaa hakkoo ɲaama, ali ye a la arikaŋolu bee timmandi. Ali kana naa nakasiroo ke a la silaŋ de. إن الصلاة, kaatuŋ saloo meŋ jenti, كانت, saloo keta, كتابا, safee feŋ ne mu, farila le mu, على المؤمنين, muuminoolu kaŋ. موقوتا, meŋ a la waatoo le be a la, saloo mu waatoo le ti, meŋ a la waati lategeriŋ le mu. ولا تهنوا, ali kana lanfu, في ابتغاء القوم, moxolu kelendoo to, moxolu ɲiniŋo to, keloo to. إن تكونوا, niŋ a ye a tara ali keta, تعلمون, ali be a loŋ na, فإنهم, kaatu ɲiŋ moxolu, يعلمون, wolu be londiŋ ne, كما, i ko ɲaameŋ na, تعلمون, atelu fanaŋ be a londiŋ ɲaameŋ. I ka tara sobiriŋ ne. Ali ka tara sobiriŋ i la kuwolu to ɲaameŋ, i fanaŋ ka tara sobiriŋ ali la kuwolu to wo ɲaa le ma. وترجون, anduŋ atelu muuminoolu, atelu be jigiriŋ ne, من الله, deemaaroo la ka bo Mansa Tallaa bata, ما, feŋo la, لا يرجون, kaafiroolu te jigiriŋ meŋ na. Muuminoolu atelu be jigiriŋ waati wo waati Ala Taala Mansoo si ali maakoyi. وكان الله, Mansa Tallaa, عليما, Ala Taala Mansoo keta lonnaa baa le ti a la joŋolu la, حكيما, kiitoolu tobennaa Mansoo Ala. Inna, Mansa Talla ko ntelu, anzalna alkitaba, ntelu le ka ɲiŋ Qur'aanoo jikindi, ilayka, i te kiilaa Muhammadu kaŋ, bil haqqi, tooɲaa ɲaama, litahkuma, fo i si kiitoo ke, bayna nnasi, moxolu niŋ ɲoo teema, bima, feŋo la, araka, Ala Taala Mansoo, araka Allahu, Mansa Talla a ye i londindi meŋ na. Wala takun, jaka seedi kiilaa, i maŋ tolu kana ke, lil kha'inina, janfaalaa ti, laahidoo tiɲaalaa ti, imma janfaalaa ti, khasima, mennu be kele keleɲoŋo ti. Wastaghfirullah, wastaghfirullah. Ali si kafaroo ɲini ka tara Ala Taala Mansoo kaŋ. Inna Allaha, Mansa Talla, kana, konoto fili Mansa Ala. Mansa Talla keta gafura, kafari mansoo le mu Ala ti, a la joŋolu la, rahima, neema mansa baa a la joŋolu kaŋ. Wala tujadil, ali kana ɲogo saba ɲogoyaaroo ke, anil ladina, moxolu la, yakhtanuna anfusahum, mennu ka i faŋ nogo junuboo baaroo la, Ala Taala Mansoo sookoo la. Inna Allaha, Mansa Talla, la yuhibbu man, Ala Taala Mansoo maŋ a la joŋo kanu, Ala maŋ joŋo kanu, kana, hadamadiŋo meŋ keta, khawwana, a maarii keta janfantuŋ ti, a la janfaa siyaata, asima, a keta junuboo baaralaa ti. Janfaa moo, Ala ko m maŋ a kanu. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ janfantuŋo le mu a ti, Ala ko m maŋ janfantuŋo kanu. Meŋ ye a loŋ ko janfantuŋo daa wo daa, a la junubi baaroo le ka siyaa. Yastakhfuna, i si a tara Tuwaymatu niŋ a la moxolu. Moo doo le mu, i ka a fo a ye le Tuwaymatu. A niŋ a la moxolu ka i nogo, minan nasi, hadamadiŋolu mamaloo kaŋ Ala sookoo la. Wala yastakhfuna, bari feŋ maŋ ɲiŋ loŋ ka a dankeneyaa, ko i maŋ i nogo noo, minallahi, Ala Taala Mansoo la, wa huwa, Mansa Talla, ma'ahum, a la londoo be kafuriŋ joŋo ma i be daa wo daa. Idh, waatoo meŋ na, yubayyituna ma, ɲiŋ moxolu be feŋo lankenemandi la, la yarda, i te duɲa la meŋ na, minal qawli, kumakaŋo to i ka i kali meŋ na. Wa kana Allahu, Mansa Talla keta, wa kana Allahu, Mansa Talla keta, muhita, Ala la londoo be minindiŋ, bima, feŋo la, ya'maluna, i ka meŋ baara. Ha antum, baa atelu le ma, haula'i, atelu ɲiŋ moxolu, ɲiŋ moxo jaxoolu, jadaltum, ali be ɲogo saba ɲogoyaaroo ke la ka sonkoo ke, anhum, ka taa, haula'i, baa atelu le ma, atelu mennu liimaaniyaata, ka tara ɲiŋ moxolu ma, ɲiŋ moxo kuruŋolu kaŋ. Jadaltum, ali be ɲogo saba ɲogoyaa la ka sonka ɲogoyaaroo ke baŋ, anhum, ka tara ɲinnu kaŋ, fil hayati, baluwo kono, addunya, meŋ baŋo sutiyaata. Faman yujadilullaha, moo wo moo ye Ala Taala Mansoo ke sonka ɲogo ti, anhum, ka tara ite Maarigi kaŋ, yawmal qiyamati, alikiyaama saŋo waatoo la yakankatoo be boyi la i kaŋ. I ye Ala la joŋ ɲummaalu ke sonka ɲoo ti. Ala la moo kendoolu ke sonka ɲoo ti. Ala la kiilaa ye wo ke sonka ɲoo ti. I ye Ala faŋo jaatoo ke sonka ɲoo ti. I be porobuleemoo soto la laakira meŋ semboo warata. Amman, fanduŋ moo meŋ ye a loŋ ko yakun, amman yakun, fanduŋ ɲiŋ moxolu si ke baŋ, amman yakun wakila, fo biisilaa le be i bulu, fanduŋ tintindaŋ be baŋ, alayhim, ka tara ɲiŋ moxolu kaŋ. Wa man yaf'ali su'a, moo wo moo ye junubi kuwo baara, moo wo moo baarata baara jawoo la, aw yazlim nafsahu, wa imma a maarii ye a faŋ tooroo baara junuboo la, summa yastaghfirillaha, i naata i faŋ sayi Ala ma i la junubi baaroo koolaa, i murunta i ye i faŋ sayi Ala ma, Ala yamfa n ɲiŋ. Yajidillaha, i si Mansa Talla tara, gafura, kafari mansa ti ite joŋo ma, rahima, neema mansa ti ite joŋo kaŋ, niŋ a tara ite murunta i la kuu jawoo kaŋ. Wa man yaksib, moo wo moo baarata ali kono, isma, junuboo la, fa innama yaksibuhu, i la wo junuboo ɲiŋ de, a baraajoo, a joxooroo, ala nafsihi, a be laariŋ i kuŋo le kaŋ. Wa kana Allahu, Mansa Talla keta, alima, lonnaa mansa baa a la joŋolu la. Alima, lonnaa mansa baa a la joŋolu la. Hakima, kiitoolu to bennaa mansa baa a la. Yaa Rabbi, Alamaa Taala Mansoo yamfa la ka tara muumee bee kaŋ. Baadiŋolu, aniŋ kabi, m be a fo la ali ye ko m be kacaa bundaa, m be a loo la jaŋ, naata lom tafsiiroo ti. Ali baadimmaa Yakub Siisee le mu, Bakadaaji saatewo kono jaŋ Jimara, URR Basse bankoo kaŋ. Ali niŋ wo le be tafsiiroo kono hani bii, M be ali ye Suratu Nisaa'i le, loota ali ye aaya 111. Suratu Nisaa'i, aaya 111, loota ali ye wo le to. Bii dimaasi luŋ baa la, October karoo a tili 10, 2021. Alkuraanoo la barakoo, Alamu Ala ye a jindi naŋ Gambiya bankoo kaŋ aniŋ musilima bankoo muumee bee. Alkuraanoo la neemoo niŋ a la barakoo, Ala maa a jii la musilimoolu kaŋ, kanso haaju jaaroo la aniŋ labaŋ kuu ɲimmaa niŋ suturoo niŋ tankoo. Jankaroo noonoo muumee bee, ka a bee sikandi, ali balaa noonoo muumee bee, ka a bee sikandi musilimoolu kaŋ, ka teebeŋ kambeŋo sabatindi musilimoolu dammaa teema, ka a neemoo sindi saawantewolu ma, بجاه سيد الوجود المصطفى المجتبى الهادي محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا جزيلا مباركا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.